Nyob zoo na, hnub no yuav los kho lub no yog Mazda BT50 lub no yom. Lub no mas nws muaj a kas roj xwm na, lub no yog roj xwm yom, roj xwm heev. Ces tab tom yuav muab hle, muab cov uas xij no hle saib na, hle coj los kuaj thiab. Saum no ces npliag nplaws no na, lub thib ob no ces tus kib lock txoj xaim roj rov qab no tsis muaj lawm, ces lawv muab pav no xwb ces roj xwm heev. Ces lub no tau muab hle tag nrho plaub lub hauv xij no ces los kuaj na. Tau cov lub ko, lub ko 20 na, lub no yog 20 na, ntswj rau, ntswj kom nkag rau. 20 kaum lawm maj mam ntswj teg qhaub ntxiv yuav ntawd. Ntawm, tsis tau los ntawm. Qhov no las caj pab tag na, pab tag coj los sim seb nws puas xij tias xij kheem xij on. Hauv xij form Mazda no mas koj tsum muaj lub kheej pab ntawd na, koj tsis pab ntawd ces nws kheem nws tsis xij no yom, ces tsis laib na. Lub no ces pab tag no kuj ok na, xij zoo nkauj lawm ces nce kheej loj. Ces muab hle lub koom kab xuaj coj los saib na, cov roj hauv lub koom kab xuaj ces zoo no xwb na, pwab nrho. Xum phuam cov hauv xij no muaj npa nham na, muaj npa nham ob lub hauv xij, tau pauv ib lub thiab kho ib lub yom. Cov roj no nws zoo li no lawm na, cov roj no nws yom, pwab nrho lawm, pwab tiag tiag li, tau pauv koom thiab. Qhov no ces las caj pauv koom tag thiab tiv na, tiv kuj nrov zoo lawm. Tiam sis lub tsheb no mas nrov vaus na, thaum koj tiv tau mas nws muaj qhov no nrov poob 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 hauv tuaj, tshwm tom mob koom no, cov vaus no nws muaj npa nham me ntsis.